If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap ha. Ay, abaw, kanamit siyang kape ni Maripunay ba? Ay, kainit kaga, katamis. Uy, sinuna ho? Bumali. Ay, abaw. Ako dali. Buhay puwerte. Kagsamon balay. Hala? Ako nagpauli. Uy, si Pirot sa rurot. Nakadasma pa ako sa dalan, kay paspas gid ang akong dalagan. Mayong aga pero charorot. Maayong aga manluluilyong. Puwerteng kanta mo ba? Daw pati panamyaw mo ga kanta man? Pangapi di anay ho. Ilistat lang ni kay Parimiloya. Okay basta libre arangin ko. Uy, way ka bago nga kanta subong pero charorot? May ara man Abe-abe kantahe kami. Aring bago ko nga kanta ho. Sige be. Gusto ko nang bumitaw. Okay. Dali na lang siguro. Makalampot na ako sa mall. Subong adlaw. Magkitati kami ni Catherine. Malipayon kita ko katama. Nga magdalay naman kami nga duha. Yes. Anong ginayom-yom mo dira? Kanami abis ang feeling ka lang nagalagaw kita tapos nagauyat ako sa imo. Matuod? Oo. Malipayon gid ako katama. Ako man. Malipayon man ako. Siguro kung nakita mo lang. Ano? Matingala ka gid. Kaga Tungod nagatulog ang mga tao sa aton. Tuod? Oo. Natingala sila siguro. Nga no? Nga may amo ka gorilya di sa mall? Ay, ano man naman? Amo ka gorilya, gidya. Joke lang. Ambot ko silingon. Nga may mga gwapo ka gwapa sa mall. Aba. Ew, pilingon. Grabe Kulas, hapit anay. Way di si Kulas. Nagpuli to. Ay, ambot na lamang Ka-joker, gid bala sa imo, Jo. Gusto ko lang mapahalipay ka, Kat. Bisan paano, makakadlaw-kadlaw man bala kita sangtang nagalibot-libot diri. Amo gani. Amo ning ginatawag nga window shopping. Nagalantaw-lantaw lang kita. Hindi ka mabakal? Kagano'y bakal ta, kay way mata kwarta. Gabalos, ha?
Malipayo na ako nga magkaupod kita, Jo. Inang wala na kita sang problema. Kaya okay na sa akong ginikanan. Mayo pa siguro mamahaw kita. Tuod? Oo. Akon taya. Ikaw man perming nagabayad sa pamahaw ta. Bisan pa nga nagambal na ako nga matunga kita. Ay hindi. Akong bahala. Diin mo gusto nga mamahaw-tahaw? Depende sa imo. Kung diin mo gusto. Mangita kita diri sa mall sang Kalanaan? O sige, mangita kita. Diri sa mall? Hindi, dito sa guwa, sa karinderya. Ay, gay. Aranaw, si Lolo Ilyong, nagasugod na siya programa ko. Mati, subong sa ton pala tuntunan. Uy, ala, mamati ko be. Text man kamo kag Ay, abaw! Kanami gali isang feeling, kilala mong naghambal sa radyo, no? Do piyo-piyo si Lolo Ilyong eh. Do naka-training lang sa DJ ba? nagahambal pa. Mamati ko diya. Hidugay-dugay, i-shout out niya ko ni. Wala ka mo ginaseryoso sa kaedad nyo. Bilib-bilib, gigo ni nga daan niya kay Lolo Ilyong. Hamakon mo na. Ginsugo lang sa ni nanay niya magbakal sang langgaw. Pagbalik ya, DJ na siya. Okay. Abaw, kasadya sa mga tao ba? Nagabidyoke sila? Kanami sila magkalanta. Siguro, kung may abilidad lang ko sa pagkanta, una pa ko to uyat sa microphone sa ila. Ari ay, kay pandaron kong akon speaker, makantaman ko Abaw, na siling ko gidaw. Amo ginabala mong, basta may birthday gani, may video kigid. Ano abi kon, makantaman ko, lantawon ko be, ako bala makanta. He, tanawon ta kun hindi mag-ulan. Okay. Kasakit bala ang inyo kanawasan, nagalingin ng ulo kag butod ang tiyan, panuod kag kakapoy ang nabatsyagan, magpamasahe ang sabat sinitanan, sa kabulay sang aton nga mga trabaho, hindi maligawan magsakit ang ulo, gani dali magpamasahe na kamo, mabatsyagan yung gidang kaipiktibo, magpamasahe na mangin matawhay ang pamatsyagan, magpamasahe na sa panuhod ikaw mabuligan, sa panuhod ikaw mabuligan, gani dali magpamasahe na. Loy, grabe nagapanghimos ka na da. Gapanghimos ko. Madayon ka gidya Loy puli Loy sa hinagaraan. Oo, madayon ako. Kung wala lang kulaktan nga importante Loy, maupod ko sa imo. Ay, di kita mapupulsa. Kaya pa matyagan ko Loy, na kulang gidya ka buhay. Kung wala ka Loy sa akon Loy Loy. Ay. Sa naligan na tangadaan na bulan Loy, kasal tapos mong mapalayo ka na. Bakahibi ka do. Dong patay ko ba do? Hindi ko gusto nga mapatay ka, Loy. Dason na. Gusto ko yung danay patay malawig na panahon, Loy. Dason ba natingalahan ko? Anong natingalahan mo, Loy? Langga ko? Do ka pamilyar sa hibi sa tingog mo maghibi ka? Kapamilyar? Do si Sino, Loy? Do si Mas Kubado?
Ay, kalayo kay mas kubado Ato sa sagwa ho, kahulat sa imo kay siya ko na mabitbit sang malita mo. Ay, Lolo Miloy, ari na di si Chay Punay ho. Punta lang kamo kuno pahinigaran. Ete. Ara si Punay ho. Ay, mara Punay, pangapeda na yo. Busog na ko. Busog ka na? Dudag lain kong Punay yan. Ate, sige loy, halong ka loy ha. Sige. Amat kaloy, dalaan mo ko loy pasalubong magpauli kaloy ka tapos tawag ka di perme sa akon loy. Tapos inumon mo perming bulong mo loy ha. Oo, matawag ko di karon. Oo. Pag abot mo gid tawag ka dayon inumon mo gid ang maintenance mo ha. Kabasi matingalas la si imo. Nga do? Nga do lain-lain ang napambal mo. Okay. Hello sa ato ng mga pinalangga nga mga kanaysyaga. Welcome na sa pagpangalagad sa inyong programa nga magahatag sa inyo sang kalipay, ang Lingaw-Lingaw Kapakadlaw, law. Upod sa inyo alagad ang inyo DJ Lolo Ilyong. Sa sininga oras, ari naman kami para sa pagpanamyaw sa inyo sang maayong adlaw sa ato ng mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa kabukiran, sa higad sang kadagatan, sa kilid sang dalan, sa mga kapihan, kagbiskan diin ka man, basta nakatuto ka na sa amon palatuntunan, ari kami para sa paghatag sa inyo sang kalingawan. Diba? Siyempre, nagatamyaw kita sa aton nga mga suki sa kahanginan nga wala untat nga pagpamati sa aton. Ilabi na gid sa aton mga suki dira sa tagsa ka mga kabaranggayan nga nagatutok na subong nag-abre sang ila mga radyo, no? Tingala kung isa to, kita ano nang likod siya sang iya radyo kay lagi abrihan niya. Ayan ko no. Ambal nila dali na lang kuno ang bulan siyang pagigugma. O ini ginatawag naton nga love month. Kamo da may kinapalangga na kamo. Kung may kinapalangga na kamo, sigurado kagid nga palangga eman ka? Oo, siguraduhon mo gid nga ang nagapalangga si mo. Palangga ka man para nga hindi ka man magpenitensya bla sa ulihe. Pero kung sa bagay, ang balgan nila kung naluyag ka. Padayon kaya ang gugma kuno daw sugal lang na mong may daog, may perde. Pero nami gidya nga kung magsugal ka sa pagigugma. Laban-laban ka gidya sa daog di bala? Sa mga teenagers nga pariyo ko, hindi kita magpadali-dali sa ato ng mga nabatsyagan ha. Kay kabudlay nga mag-intra kita sa mga bagay nga hindi man naton masigurado. Inablang, mambal ka nga. Kinuyatan niya ang kamot ko. Ano ini? Daw may kuryente nga lagalatay sa lawas ko. Ano ko no? Ining lalaki naman mambal na yon nga. Kung matuod nga palangga mo ako, ihatag mo ini sa akon. Ay dahil hindi niya tayo balasihan sa gugma. Kung palangga ya kaya, handa ya ka niya respetuhon. Hindi na kinanglan niya ihatag mong inatago-tago mo da. Paminsaron mo gid perme nga kung alimbawa karon bumusyad ka. Ano na lang matabo? Kinahanglan, ibutang naton sa injakto ang tanan. Isabi madala kita sa ginatawag nga matamis nga halok. Grabing halok do, mapuksi man ang bibig mo ba? Tanib lang daw, simple lang halok. Nahado mo lang na bla. Hindi kay grabe nga. Daw makakas man ang tanan ba? Pero sige lang nga do. Sa mga wala dira sang love life, pareho ni Lolo mo Ilyong. Malay na to no? Basi maabot siya sa February 12. Di kundi may date ka sa February 14, di bla. Sa mga dalaga da nga nagapropamati subong sa aton palatuntunan,
Abi text man kamo kag mag-message sa messenger ni lolo nyo Ilyong. Kay para nga may kadate man ko. Kag sa mga nagahambal bala nga wala sila kuno ginaseryoso sang kaedad nila. Wala kamo ginaseryoso sang kaedad nyo. Basi sa ginatawag nyo nga manong kag tito. Basi dira kamo. Nakadestino. Werte. Pero kung daw alang-alang sa manong kag tito, pwede man sa lulo Ari man si lolo ni Ilyong. Pwede pahinayan, pwede patuduhan, pwede ka man makapamati sa iban, pero kung imo balikan, ari lang kami nga maghahatag sa inyo sang kalingawan. Ay, Lola? Kat, apo. Ay, ano natabo si imo? Nga do kagina kapadiringan nagapangasubo Ay, ano abi kay? Si lolo mo Miloy. Ano si lolo Miloy la? Naglakat. Tingala ko man nga pila na kaadlaw nga wala ko di siya makita. Den ka? Mapaeskulahan ka na? Hola. Ay, halong ha. Kag, hindi gid padali-dali. Padali-dali sa ano la? Sa paglakat Awa. Labay man ang akon la. Labay lang, dako dalan Si Lola bala mong. Sa diin gid si Lolo Miloyaw. Nagkadto sa mga parente niya dito sa Hinigaran. Ay, kalapit malanggali. Tani nagupod ka. Wala na kaya lang alang ko. Nga haw? May pingkatuan ko abi, importante gid. Ay. May pa siguro, tawagan ko na lang siya. Ay, hindi gali. Dapat siya matawag sa akon kay babae, kuya. Ay, abaw. Hello, Miloy. Lusyag. Lain ba? Ano man na imo yaman? Basyang ngalan ko, mga lusyang among imo. Asyang, kamusta ka na Asyang? Ay, salamat kay nagtawag ka sa akon. Abi mo, nahidlaw, nagad ako sa imo. Balaan mo, baskog di sa mga ako network mo. Nga man haw. Sandiin ka, matawagan ko ikaw. Ay, aba. Pero loy, tani kung nakaupod ko da sa imo, mapakilala mo ko da sa kay lolo kag lola mo, no? Buhay pa sila gali. Ay, wala na sila gali, sa pasensya. Na paminsan ko abiloy nga kuan pa ta, teenagers pa ta nga duwa. Dasun lang upod kay para matulugan ko kay kurara kay dukok tulog. Pero loy. Siyang. Why da sa mga dalaga nga naga-uro alihid sa imo? Bastos na si Balab day. Mga dalaga mo iya. Ate, base kung hindi ka lang magsala ha? Kaya doon ko ganda ang imo. Wala din ko gasala siyang. Tadan ka dalaga, pero nawan ko ikaw. Tanay pa. Halong kagad sa akon, ha? Kuna mo na nga istoryang imo, loy. Puli na di subong. Kaya nga, base ibla may mahimuan kadangan di mayo. Puli na. Puli ko na sa buwasa nga. Kadlo ko basi makulon mo kabla. Okay, sige. Basta pasalubong ko, loy, ha? Hindi mo ito pagkalimtan. Ano ito ka rin pasalubong mo? Talong? Ano nga dito? Ay, talong, kalabasa, okra, pidada, paitan, lumpati, munggo, pelatong. Kararoton, dalon mo din sa ako ng baladang mga parente mo. Kaya damo ka man da parente nga may mga utan da bala. Sa kadabo, sa gambit lang niya, munggo lang nabiyan ko ba? Tawa sa kaon, kaon balaloy. Sige siya nga.
Praktisan ko pagkaon, bisan pag nagalai itsura ko. Kabalo kaloy ang utan bala, makapasanag na sa mata. Ay, ano nga ba lagi na introduce mo? Ay nako, kalabasa. Ay nako. Okay. Sige Loy ha, salamat Loy. Halong kadalo sa bala mo. Eh, ginamingaw gi kuya basta wala ka dastupad ko. Ara na ko na boss. Oo. Loy, dire na lang ko sa batol istorya. Loy, kaya daw nagapulwiting si Puloy sa akon, hao. Ano to? Nadulang signal? Ano to? Si Puloy, nagapulwiting sa akon. Oh, sige. Karoon lang mo na istorya. Bala na siya. Okay. Don't forget to like, share, and subscribe.